otomatis ini akan ngikutin teman-teman, akan niru. Nah tuh, nah ini biar mau juga, biar ini dikira makanan juga, teman-teman biasakan ambil seperti ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Untuk video kali ini tentang jalak suren, teman-teman kemarin di komentar tuh ingin minta videonya. Kalau misalkan punya jalak suren sulit untuk fur kering, biasanya fur basah terus. Nah, untuk teman-teman yang punya masalah seperti itu langsung saya praktekkan. Seperti biasa, kalau saya bikin video itu langsung praktek dulu teman-teman. Baru kalau udah berhasil saya langsung bikinkan video untuk teman-teman di rumah. Nah, kalau biasanya kalau misalkan teman-teman itu di rumah mempunyai jalak suren yang sulit untuk ngefur, nah bisa jadi itu karena teman-teman tidak tahu caranya ataupun tekniknya. Memang kalau jalak suren ini tidak seribet kayak seri gunting ataupun violet cuko, kedasi violet cuko. Ini lebih mudah. Cuma kalau yang tidak sabaran pasti ingin cepat untuk fur kering biar tidak bikin fur basah terus. Nah ini pertama teman-teman ya. Pertama saya langsung praktekkan untuk teman-teman yang di rumah mempunyai burung jalak suren tidak cepat untuk fur kering. Nah seperti ini. Untuk video yang untuk penggacoran burung jalak suren ada di video sebelumnya. Teman-teman tinggal tonton video-video sebelumnya di channel ini untuk menggacorkan jalak suren ada. Nah seperti ini teman-teman, saya sudah bikinkan ini untuk ini kan masih fur basah. Nah ini kan masih fur basah. Nah samakan untuk cepuknya teman-teman, samakan seperti ini. Nah biar itu jalak suren mengira ini juga makanan. Nah samakan. Nah kalau udah selesai bikin yang basah, ini kan yang fur basah ini sudah biasanya makan ini terus. Ini dikasih sama saya gak habis teman-teman, belum dimakan. Nah kalau saya tuh bikin kalau udah selesai ini ditaruh di sampingnya teman-teman. Nah seperti ini. Nah ini taruh juga di sampingnya. Nah setelah itu coba lebih dekat kameranya. Nah setelah itu, nah ini teman-teman ketika ngasih makan ini, setelah ngasih makan ini kan ini mau kalau yang basah. Nah seperti ini mau. Nah tuh, nah ini biar mau juga, biar ini dikira makanan juga, teman-teman biasakan ambil seperti ini. Nah ini ambil dari cepuknya, ambil, lihat nih, lihat coba ambil dari cepuknya. Ini kan mangap, ini kan nah mulutnya mangap. Nah ini langsung taruh. Nah ini kan taruh. Nah tuh dimakan lagi teman-teman tuh. Nah tuh dimakan lagi ya. Lebih dekat kamera biar jelas. Lihat ini kan mangap burungnya gini. Biar ini belajar dan tahu kalau ini makanan juga teman-teman. Jadi tidak sulit kalau untuk jalak suren itu makan fur kering, tidak sulit. Memang tidak sesulit kayak violet cuko ataupun burung seri gunting. Cuma kalau untuk yang teman-teman tidak sabaran ingin cepat fur kering, ya seperti ini. Nah, ajarin teman-teman dan sering interaksi. Nah ini, nah tuh dimakan lagi. Ini kan mangap nih. Lagi, yuk mangap lagi. Sebentar lagi mangap. Nah itu ini kan mangap. Nah tuh dimakan. Nah ini yang pertama. Yang kedua teman-teman, kalau misalkan itu pengen lebih cepat lagi, seperti ini teman-teman, kita ambil yang sudah makan fur kering, yang sudah gacor ataupun yang sudah dewasa. Nah ini kan sudah usia kurang lebih 8 bulan teman-teman. Nah ini ambil, karena ini juga saya praktiknya juga gitu dulu, karena ini kan juga dari lolohan juga. Nah kalau teman-teman itu pengen lebih cepat lagi, nah, kayak barusan tapi tetap dilaksanakan, ini taruh di sampingnya teman-teman. Kalau misalkan penempatan burung yang masih muda yang dari lolohan ini, nah ini taruh di sampingnya gini. Otomatis ketika ini sering melihat matu cepu ini, otomatis ini akan ngikutin teman-teman, akan niru. Nah burung jalak suren yang sudah makan, nah seperti itu, taruh di sampingnya burung yang masih muda, yang masih fur basah. Jadi ditaruh di sampingnya, bakalan ngikutin ketika burung yang sudah makan fur kering, yang sudah dewasa ini bakalan ngikutin burung lolohan ini teman-teman. Nanti burung lolohan ini bakalan ngikutin yang sudah makan fur kering dan sudah dewasa. Nah kalau saya seperti itu. Jadi kalau misalkan teman-teman tidak punya, cuma punya satu lolohan, ya kayak seperti itu sudah kayak barusan ini teman-teman. Untuk caranya untuk
biar makan fur kering. Kalau misalkan tidak punya dua, cuma punya satu, ya tinggal pakai ini. Nah gini, nah tuh dimakan fur keringnya. Nah lagi, nah tuh dimakan. Tapi ini tetap harus dikasih di sampingnya. Nanti lama-kelamaan ketika ini sudah habis, ketika sudah tinggal sedikit, bakalan pindah ke fur keringnya teman-teman. Nah mungkin cukup sekian teman-teman, tutorial sangat gampang sebenarnya, tidak seribet kayak seri gunting ataupun burung kedasi violet cuko, tidak sulit. Karena kalau burung jalak soren dari dulu saya memang dari lolohan teman-teman, jadi kalau pelihara seri gunting mungkin agak ribet untuk mau fur kering. Nah kalau burung jalak soren seperti itu dari dulu, jadi kalau misalkan teman-teman di rumah mau mengikuti silahkan, tidak mau ya tidak apa-apa. Sampai berjumpa di lain waktu. Semoga ini ada manfaatnya untuk teman-teman, ada edukasinya. Kalau memang ini ada manfaatnya, jangan lupa tinggalkan jejak dengan cara like, komen, dan subscribe. Sampai berjumpa di video-video selanjutnya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.